omuaba na ne ba no maba no so maba no pabne so a enya asem ketwa ena nwumere ena eyo brayo ko o eduru ku ada sei dia na timi so manfo na tawanso obra na nafom o abrabo ne bono ebona o enya asem ketwa eno te na wo brayo ko dwumadie no obete yenka ya hyehyɛ dwumadie kama ye de esua de na madika ka che ha na abatim panisem aha na abatim komode aha na futu sam wetetena brabo obete no Sompa Mpe Nipa no a no so ba pa onsima edu e Sompa 93.1 ye di atwago e Sompa TV ne so enya asem ketwa kora dwumadie obate omna samonka sa na the nation sank of alumba obate ne ka ewo dwumadie we eso producers a wadawuruma wonya bidia beto apaso na yeturu sre ene abasa aya kwanta bisa Isaac yegina kwanta so twamani nso hwa enna ye begina kokosa chi Fletcher du yeboa omo kajagum ewo production room enya asem ketwa kora enne asem twechreche baako etato ye wasidan na wio wadu lenti o na krom hananka sa asem aye kan no uni sika wa asem omobo sika ni na dwida ni nyina egu sa the sister na kokot eya asem o eya asem papa enya asem ketwa na yakwa akoyanim we ani opropotepe kwadwo no ana bisi aka fantamfra bema no adigade abakade kumasi jom we ya dona kafacha powers yakwa akoyanim wo kiti kriki yasi akokọ wonwu ya yangrone paboa de biada wo fosa wa wasi adaka wankan kokotema mini wasi abisiesi jaso sikofans wasi sikofans ideas bobo yiri bobo bibi tum bibi enya asem ketwa wo dwumadie we so ene eyo brayo ko na wukọ MC ahoso so a abrante afre na Zuka obo adwuma azuka no se de na nsen so de se spray be no di gugugugu hawo ya na ehwam so de ya na odi spray gugu corridor nim abrante azuka ne fa Nigeria ni baby so Ghana ni na Osei America bogano no medical ka kire no se ya won susu na nam ka asimu a no kire se ebi akaka na ba ye wo ngidia na wajebe ti no America sem no ya doso Kevin wo yata omu nyina wo MC ho kajagum King Solomon enso ewo MC ho omu kajagum anya asenketwa ka kire wo bi wabubuchi dom they say they are not their komia baba bisi ha ka kire wo bi wo bochi dom enye asenketwa agura samani ebdehye no ka kire wo bi ono so ya America ni o ono na America ni wabuniti na America sem no osoro eno hwe ni chebi so wa sha anya asem ketwa ka kire wo bi anya asem ketwa se wo call Sompa TV wo so abrante ya friend Tony ono na echinchim afidie no na wode eto TV no so kofro bofo mpa ba ma asuketwa me yipabre na asa ya Aboagye fosuo ni tin fosuo mini funtumpa akatachie srebia bonchena na atwetwe kodi ewu atwa miansa ne akosa meti adwam na mde Sompa Asem Mpe Nipa ekoboshe asa so enra chine enra de na ahoden wo fom enya asem ketwa enso so nyame adawro ma mapete me ho na mesene no ko akomanim ten omna samo bibia bako de bibia bako so ho ye kama hoden wo ho ne hoden wo manfo yale na no monte ase mia na meka chese wiase de machine ye adwuma ebre ti duma bia nanka obehwa nanka wakomimia onchire wam na waba nti me sure say dudu no de wano no bi dudu no bi na me pese me bonid ni senka me ba ombenya fans dodo na chenu abose de dra no me ama ho to no na obi nso anya bia no aboa me papa na enyo say dra enyo na se ya de sa no mo kan amboa sa no mo kan aya bibia boko na enoma bi koso ya sante mamu ya nam ya na no mi hu ade bi na ya ka ho asema aka
Be say Ghana for mpanimfo eduru me bi a se yeka bibi wa fidie so na se nya a omo ho ha bi omo te no saa so na yeka asempa omo mo ho nya hamaye ni o na ye ne na ekoto aba omo lo ya nde letter be ba sisi a ai ya na no nyame nko a sports stadium ho enkola ya kofo omo ye do omo ko school nyame nko a baba yara nyame nko a me se car no blake fili odi free stadium main gate o San Bridgina ho no odi ko nu baby adisebu ntompa bo bi no omo ye nwane ma wo ma bi ye indomie bi o me pese be bo school ni din indomie ho no odi ko nu ye ba konso ai don no odi ko ni nkora ni nyina ko nu ye grow because all the baby is all different ba konso ye Esman kitchen nse se waduru a wo ko stadium se minim nso mo de ayi bi age ho baby a taxi ni gina no is all mo the traffic na ba ho eno nso ni break feli maame na yi awai no nyina wo de adwiri agu nso ye school car eno de me manfa mani ho ne mo se obi ka school car ubo school car no so no ne na me adwini baby ho me wo fie no kwaku se nkoda school car America ba obi apake se the ambulance e ba no na so Ghana nko an nkoda timidi traffic ne fifire te nkoda yi nya pack wom se side minim obia sole a was meet school nkan kwa de nkeni problem obi e wo ko na nyina anye me say wo mo kwa cars na mo to na on the fan kwala no ka ya pack no magazine na ya pack ne baabi no no ma koto no ma ye ne yi eto mo nya to na se o mo de battery si so no mo de paint fefa ho a ya na ya ko no ya wie ya te school enti ya ma no mo ko school na cars tase wo mo ne de nyame o kroman ka se school car bebrenye nyame o me se edu me bi akwa yaw wo be wan se nkula ye do ma pepe so na mfifire na sabe honso ya na sabe prejudice akwa te school minim de enti a ekoso sa wo Ghana ya ka osema ka ayese mo te school ye school de ye emmom hom so ya etika mono ne ade bus muni mutimi ntobi man kurai obi amfili comfortable kai mu na Ghana for mpani 40 are jeso de obi apebia Ghana me se ade a eye fast ya wo ye be cho pa se o ti radio su na wo ka no kure ene e ba be fa sisi a de to su tu se wo ka ayi bi ayi friends ayi de ane bobo ani mu insurance ne ade ne e betu moto achensi sisi a ye betu moto achensi sisi a patade ehia no enkola o mo ye dache no ye kan wasam a Ghana for mpani fosim obi an wate school na nkanya wiwo correct cars ties egu cars car na se correct car no me se ne pa wa ha na nanim wa ha na nkola itika mu omunim hwe aka bia ni jata Asem o na anu nyame nko a me se ho ye dru ho no pa na nkola sisi na omo ho po car ni break nye driver ni nim pefe se break ni nye school na ni nim se break nye enso se ai atade ne koba o se kwose wo mo wei o de ne kakra ye ne kakra no aka ne school na be ka che oh yeah ye ne kakra sele wa ye ne kakra enkura o eti o maame atifie nka wote wa wotifie se o manaka aidai akotwia form so anase card wo makonya accident okay kwaku ye bedi we ho dwuma yo me wo map no topic kese papa wo map no ye ka o Ghana de mojahwe go ba na ehunhu nyansa ye ya hanoje se Asem nyansa na ye money o ko wu ye that day na wo wu ye na ye kan wasan that day na mo ko dwiridwiri wo e de ye bi gugugu ho chise mojahwe ngwa de ye ka mo boa traffic e wo amko ayi your friend say Children's Park we Justice Hotel we uduru wa wanfa wadwen a ka be crash traffic no e say ye nye enzo main road yo Children's Park no me se chese wa free stadium betie main road no chese o hwa ara no akodi mfimfin sei na oto na chia se wan chia o ka na tu se ya asamaba Ghana for mpani 40 omore as well as the garden city ye to regional minister ankra Dr. Mwakohene or shoe boy or ye yes traffic no and shop our Children's Park best the doctor Nejuman Efe pa Mr. Noa. Some of us office here to Amaka.
Oh yeah. Woman nam kromo ye tuo mo ka omo fixe ai bridge na ho. A fixe your friend say expand kitchen ho. Oho na aka no say ye da omu nya nuro. Enso say nya no. Chi se wo kaka ni kwa say no ma bi okura ye betra ha. Ka sansam ne ye ka because ye nipa bi ase de say so mo ye. Ade ne ye say ka. Abai timi top petrol de mom no mo guess. Awurade nyankopon. Adwuma so mo de yo no mo nye. Ghana de me kura de ko be ni. So am ya police for che me bi. Almost my bot tinted, almost police car not tinted, my bo. Me question one more more dear. Oh, your police attire. Eh, oh my baby. Okay, now quada or brayo kun. Abon enough from sir. I have some cassia pow. Yanko or brayo kunju me dear, no ko, name could you brayo kunju me dear. Braboye bonao. Akukuru hwiase a wobɛfamu ansa na wankasa no so obeye yio se unye yio no enya sem ketwa. Ene wobra yo akudwumade ye ne apostle Michael Jima kwache ye ne no na ebetwetwe nkomo. Apostle nyi ofiti ya ene obeye apostle wafam papa na nyame a wosom no no na ye kese apostle ewofia ha yene no na ebetwetwe nkomo obra yo kon dwumadie so orofo abrabo na fom brabo na fom etimetai kan brofu we in every genuine success in life no there is a setbacks akwansi die beba utwumu tan wom grom so mozika na obran ba bia ye ko ama wom o wanya wiase nyoma nyina bi na nso so na de ba ku bi akwo pe no onyanya bi ti ama brabo na ye kon apostle memo akwaba ja panipa bibia boko de yankopon adom obra yo kodwumadie enene oteso memo akwaba ye ka se apostle makejima kwachi a woni hwan ye ka se apostle makejima kwachi a we abrantie bi anyankopon ehira no apostle brani mu kakra oya abrantie bi anyankopon ehira no wonyam dwuma mu ye wo mi wo kuro bi efre no kuro mu adwafo okay wo esuo ho esuo kontenase kuro mu adwafo maami owo me ye kuya kwan adu okay na meja nso de opani ya bema a wanya ne ba bi ko nti nyankopon fa ne kra ensie nti ho na ye wo me ehwa na ufiri ehwa na mi firi kuro mu adwafo okay ya se adwafo ufiri kontenase a na wokọ ya ase na oduru adwafo ekuru no mienu bom ya ase adwafo nti ekura kwandu na wo me ono opani ya bema ena odi ye ba wi ase na mani free ye no mehunu se na yeye emamu enwotwe me ma me ka kire me se odika wo nan ma omu firim oi obra yokon no bi no no wo se wo ne ba na wacha wi ase a bosumi nsia obeti se obi frɛ na kuye fa aba ne brɛ na okɔ ofrɛ no honhom obɛfrɛ me ma me obɛtene no na ade ebe chi na akola no ontena ase saa mpre nan eti na me nana nso so me nana owo me ma me akuya kwan du ne frɛ no akosua manu nana odi me ma me no oba ba akopɛ emema ma akoma akonkron ena oba baako ena ye me maame na on se asanteme mu no ye de oba na chichire ye busua no anokwase sense of se awo ne fie ho no mase be dole no na hwese obi a wo mema nkono na oba baako na oba no wo ana ne ba na wu dia wo mawu oba no wo ana ne ba na wu ntina ya tete e ma me nana e se mema de se de amane ne amamlete ye ne ye ko ware ne ya wo ko obi abusua mi tinka me maame nso wo aba fie ho nso wo ana omo ntena ase ndi de ba ya ne se me nana esole bo aboso e de me maame enante kakra nti mani fredi no ye ka kire me se obosom bi a wo tek ayija ya na ye frɛ obosom no enya no okay obosom enya no
Omo amunim ayija obense saa bosom no ni hobi oba ya to fenso afa ho wo ayija market opposite wo. Ya to fenso afa because me wo form 2 ye de me ko ho kochi a me nana. Se me nana sorry se obechini na me maame anya ma no eye ho na okopie ya kotena ho de me maame ko share saa bosom anya no nsa omwa no na ontumi nye de enya mma enti true that no na me nua pani ba ya na ye frɛ no kwaku enya no enti edin enya no kura no wo hwɛ mu ana ye ɛhɔ na ye ko gina ye no na ye man saa edin enya no eye take ija ho no enti obra yo kon no na enti na me de saa bakwasem no eba no okun a me maame kon ya enam so a odi nya me a mabeye nyankopon sempakani kese a ene de akwanya bie se me metena sompa no na me nsoso me nka obra mu nsem bi mfankyire wiase nyina no nze wiase na okwa enti in those days no na sebi asole ankasa wo de na nso na aninim bie kete se ene se bie obi wo how obra mu kon se wo na ne ba ntena se a ana wawale opeba onye bia obekọ bidie kana se mpaebo na ebia wonya emma eho no na ni ho saa so okọ na nanom ho na nanom so di dwuma okwasem nie se na nanom ho ne ekọ ya mete ya yewo na nanom di dwuma na no ohye papa eti mi nua pani ne bai eti mi mani fredi mu se ono kra na etwa ne mpese no ye mpese eti onu na chi no na kwabena sumini nso baaye na sisi ameka se de ye kwaku anya no ne kwabena sumini nyina wo nti ase erode afọ mo konti nyame fom kransie yi fom kransie yi enti enu mu na erade ya adom a me de be pie wia si bi we mu a ene akwanya ba obisa no to brade mo kon ne ma awo ewo mi asase no na me de kakra apostle ko school fa kon ewo na enu kwasem ni se meja ne me na eye kuyafo na wo mu nyina nso firi kro ba kon ye yaase adwafo no ewo kontena se no eti na me maame ne me papa ye kuyafo e de ewa na me ko school na wa nso mesua sa kuya no mesua afi se waja no na ekọ afuo mu a wobekọ de duru se wu ko school na saa tam na wo de wonsa no pagya ba soro ha na esi waso ha kakra na e se wo duru se wo ko school na ye do ko ntimi free me suku ya se wo PY kan PY no ewo kromo adwafo ona me free me suku ya se enti me nana epe ba na onye bi no na anigi aba eti me mani free ye no me ko school kakra na me nana fa me di me di na chi enti ase okọ na me nana do kokoo ewo kuro bi e friend wansamire ewo ofa enkawe to ase ho na ekwai no enkawe to ase no afa ho no ma na akopie sere so kire ya ase na odu wansamire eti me nana fa me se ne poma enti okwa no de me ye dey ekọ eti okwa na makotena ne ho no me na akotena omu a no de maba na ma be ko school ntimi mi duru P3 ne de mama adwafo obiem so from P3 ni mi ko school no wansamire saa ekopim se mi duru form 2 man ko JSS saa time no na ye middle school yeah enti science 7 enti form 2 no na me wofa saa time na me nana ayemre kakra nti hwe oba wa wo mema nti mema maame no mo ka omfiri ho no metena ni krom so omre fie kakra nti oja me ho nti later on no me yen say there bi mewie school no wo mi krom so me sa ba back e be wie school no krom adwafo me begina form 2 form 3 form 4 1990 na me wie middle school ti me wie middle school no mani na wotwe kora e wo krom adwafo na me wofa nso no di maame achi e frɛ no Owusu Ageman e frɛ no Brad Joe e popular name na oton force wo western region enzema anyinase okay na me brother na e frɛ no Kwaku anya no na ho na owo ti me wie school na maame ekoka ne ho se me free Kumase kromo adwafo ba Kumase na owura bia na ono ye nzemani na Owusu car na car na ne atwire spider okay spider enti no ono de ne car ne free nzema ho aba Kumase magazine abeye body ways to obefa de akọ nzema nyinase ye wo no na me wo fa no ma me ba hia no wo kajetia
in the olden days ya na ya teche no na che se wode me call enyinase ho na Satan no nyam fie be say me ma wie middle school 1990 na me was 16 years na me was 16 years na ode me call ye na no kwase bi ni se baby aye kɔ no se be me nkɔ hoda nipa na ode me kɔ no nso mini no me wo fa na de na ma me se jawa yam hyehyɛ kakra me ne nkɔ na Satan to telephone ni ho disi ye koduro ya nkoduro minim kwa be fa so ame ofa no be nya nkrase ya kodu timi dia meteka anu ko ya chese ka ya ko chese ba bi odem na minim ba bia ba mani pa me ho so na bo ahomache 5 na ye ka na ya pack ya ye gina fie bia anim a obo pono to obo pono na me bra na efre na nya no na wanya no ba bi ko no obaaye to oba na mu se me bra ye na chese ba bia me ko no na maduro to onyane wo mo se mo mafa mu nua na eja omo be fa me nti adwuma no me ye force e ton force nti mi ton force no wo ho no ma be 2 years na me di ni wo ho nti 92 na me wo fa kro ya sa frɛ me se mi mfiri ho emre kumase na wo bie store na me metena no nti mi nyankra na wo ma mani na nsa kora na me fa me polythene bag me ba polythene bag na e wo ho nti na e bag na me fosu ntade kakra bi na me digum mu na ja fa ka be si takrade ti takrade na me duro na me ba train station na awawasem bi esi train station woni se ba na train nya ntui ti metwa me ticket na kom de me na me se me to aduane adi ti me to ba ire me kai pa ti me nkonto mira bo mu to me so ti me dia na me te pa se na train atu enti you say ase eko ei na iko na bede ma futre ba me say ase nkofo bi so te target na no ebi te target na no na ebi nso ewurawuram ase eko kakra na bi wuram kakra na bi wuram na me say ei na train so tu dia me Satan so ma fro de me bag e sisi ni so wo didi aba mi didi aba se si ho me de me nim se train no esi ho ti e be ka se ye kwa timi hu se nkofo foforo na me so me hua star na o de foro no se e wo ba bi wa no no mi so mu bie na ja mi wura mu ye kurasi ni ba Satan no ni bie no nhyɛ da nso sa nua ja me ni nam coach si ni mu sa na me ko hunu ba bia me na me tena me di me seat ni ye dai o bag ne to me bag no eto ye no na ja me tena so ye mani ba mu so na eduru kajetia na me wo fa no so ton eniema o kajetia o ti me kokaje nze ofa mabedu wo se ye ne ye nkofie nti ye koduru fie a o tafo na watokia so bi afiri oba bi ho satam kia so na container ni ho ne kia so store na wafiri ase ena ja o kirem se adwuma we nti na me frɛ wo ndi me de me bag si wa na je se adwuma na me be ye na ma sha ase so from 1992 no ena me tena me ofa no store na no o tafofo a o mutie me be ahembronum ba bi a ye frɛ esewani na kia so bi si esewani store no ana se esewani ba ne nkyɛ wa na me te sa store na no e frɛ ma akwasi so akwasi na tafofo ne de o mo hwɛ me o mu sa akwasi nti store no ni atwere no perseverance okay perseverance store ne si esewani ba ne nkyɛ wo ofiri medos wa na oba o efie na metimu nso so na efie no eye new ran frɛ na ja hope na ne mabia na omo ubodin o be hu ebiri kankam sewa no no anwa mo pa di si eye esewani anim ho ne tafo de wa woni sewa mo de anwa mo de ne jese won tra tafo apostle akukuruhwi ase be na ufiri koda brem ofise nye ufiti ya na be apostle ufa ya obim kakra ti sa store sem no koduru 1998 eti duru 1998 ni mahun se dabi enso ade hunam de be wi ase no nye no na me rane no eti me de se me wo fa ne se nko omwa me na nka me nsu adepam na adepam because na ye opposite wo no obi abie adepam shop wo a na mani tuamu pa nti ne mani nso je ho ba me ka kire me wo fa no wa ma me kwanya no enti me ti dai enti wom na madam fu bi na me ne ko Tafo Methodist Church na ye frɛ na ntwi
no nso so promba no kire nkofo kwaye fa so prombing work to ka kire me se semesua obeboa me free ntimde to me wo fa nanim asem o ka kire me se mahunu obi a promba aye yie da mahunu obi a prombing aye yie da adai I was so shocked. And that time no so no offer and offer see sa you know na wo pa enti no so offer na wote a unta ndi anu yie bia na ma me no papa nso nta nsrawo because wo offer na ne tie enti no enye we wa wo de enti sa niema mienu a me kan ye bia no wa mama ntimi ensua enti one man sheda nto school so after the middle school living certificate no na enti no and dwumasua no nso no a eno so amaso so from then no na me offer ba kon so be fa me call magazine na me cotton spare parts and the spare parts in the year 2000 no and awrade frɛ ba me so we nyina mu nso ne nyamsom esu wo mi mu okay and me bible reading ne nyamsem de na me mfa ni agro I remember say me ko kejeti akofa niema that in those days na brother Morgan a wanya ne ba bi ko no preaching that time is a great evangelist see mitimi ko gina ni preaching na se ansa na makofa niema na kora aba na that on ye cassette na to cassette ni bi ntimi de ba me botie sa na kwasi awia nso those are no matobi na ye evangelist degraph to say kwa me friend na si no nti me to mo cassette eti na me bibia ye gospel songs gospel preaching eti metie no onse obi a me testo ano de over and over and over and over na me bible reading de na oboa eti 1990 no de me hu se nyame aye de afre me na me ko ka kire me wo fa ne se me pese me ko di sofo ono nso bi sa me se sofo na me ko di na ye mia na me kan na so obi na aka kire me na me ko di na chi ana na me se me se me di sofo na o se obi di sofo di asore koy okokra no me ko kra no enti me ka za Greekens man enti me wo fa na ka za me nsole nkom ka za owura dem ayi ska bre me enu anse sole ko enti me fa fom fra Greekens man na ba kro from wona na mete enti me started charismatic churches ya na wo ho no ombobo mpaye kokwa asore Bible studies ya eti enu amu na the year 2000 no ankasa no see ye in the 2000 sa year no all night no me call no asore be a friend Manata evangelistic ministry we dum enti me hu said the asore city no na me twere me din say me kwa asore wo enti ye ho no na chese sata ma enta se me nyame afre me ti na sole no dwumadie Sunday school me call ya na ye de share me nzame ye dwuma serious enti enum na sofo bi be ye program ma youth ena wo se wo a ogidi se nyame afre obi abra na omo mpaye man ti ye nipa 3 ti me entae na me sofo pani ema me so no de me call Bible school school of the word na ye house of faith Reverend Afre nyame che omo Bible school ana o mate na o patase enti the year 2001 na me call Bible school na me graduate 2002 and I share me software dem in say go me so me ne Manata juma from sa Bible school no to 2007 the software jaso the software nkoko ani nyina mu no na enafom se me ka se di software no nye mere sa niema kukuru hwiase kire se niema bebre life no nko straight sa nyame ne de wo boni din ba nyame na wo boni din kura sometimes no hu se wo wa na so onye dai oni ho asofo no na nyina anye bibi na hwe niema mu den eti mi di nyame achi oye no kwafo yesu ye ni na achi enti the year 2005 na me wale ye na ma wale ye so ye nsem no kwasem ni se me wale asori Manata na me first born the year na oba kwa awo so I say 6 months ya wo na 7 months premature ti duru ho no moja tu no ye call konfo no che ye bia amfa ye operation akola no ye din she incubator 1 week pepe na akola ni free mu akola ni free mu 1 week no enti no ya ye me rinso operation me so me di sofo nkoko eniema nyamre o edin sikasem ne abrabo no nko yie sa ba ye di Yesu ye chimpaye ne de ye bo papa na onyame ye no kwafo ne kakra afa ye sa nyinsen de otosumienu ono nso ye de ne kokomfo anoche ko akofa akola na ba awo kan me yira homache be 1 am me an kasana kai sifie nti ye ma driver be 2 sio tosa de kokomfo anoche koduru wa homache be 3
foro soro de ne ko le ba od asema na si ni be ka kire m say hey masa ade na ba si form wan ka kire o say bra na m so me yire na waka na de boss o na ba si form tia me tia tro o konfo no chi na me si form bra say me si form a anopa no ekobo awia 4 o'clock na ba bia am de me yire tena na wa na o tie obi a me ma na kwa abanka awe enti mani ba me ho so na me call ye na kire say akola no wachim aba but akola na wu oni yam second time akola na wu oni yam enti no kwasem ni say omo ye do mbe ye bia boaboa na niam no say me de ni be fie no betru fie no na ne ma me ni kumase eti mia na me si niam no a ode ye de je na wo moja ne ade no ti mi si na wo si community ni suo free mani ase ye de e bas so for young guy am a wale my wedding kase pa na me wa na kola na wudi e me ti ase emprenu sa de ano den na wa mo adwena nkwan kosi so se ebi to ma me no kwasem ni se sabre no na madwene enko me ma me de no so na wa kan bra mi sabi amamate ba de na me fam ne de na madwene enko me ma me de to no so bi nti no me madwene o nyina nse me bresu na me de ma koma wo so na ma mfa akola na anye de amba na madwene enko so eti koso bompae na no kwasem ni se uko sports stadium a school bi o friend am nkwa etia va me kotena 3 years e bompae me ka se me kotena wa anye se me te wa no pa ni awio but every day bia me ko bompae na dwu bia 7 to anaju 12 no ma to aso from 12 to hamache 4 na me te aprade de bia sa 3 years wonko a na nkofo bompae o school then ta nkofo bompae o school mo group na individual eti edura nyumre sa de a park ne so de na enye yize sa eti ho na urade nyankopon dom me na me nya ma miensa awo miensa so nyame a otie me na because me catch us bra me be fie no me see sa moja ntoma no I was see kumi mensuo free mani ase I ask myself so why say osofo na da bia sa de be yensem bisa bebre na me kai se papa bi no te apply de wonya ne ba bi ko na obisa am se osofo na adai na me se papa was another bia o yiri ko wo mfa kola amade so ko wi o shebre mo na me se papa me sero me shebre am hwehwa ya Psalm 23 no se sa me se ya Psalm no se de na onam se Yehowa ne mehwefo were nya dai ehia me obema dawura from adidibia obejama konsu ho dwo obedwo me kra wode me befa kwantene ne so na ni din nti me nam sunka bibo ma me nsuro boni bia la fisa woni me ne wo na ba ne poma na chiche me wire oto me pron matamfo anim wode wo be fo me tirim na me kruwa ya mabusu yie ni adoye bedi ma chimi nkwa na nyina na me yire sa chechire no entina okaze ko hwe o shebrem na mo awani akoto hefa no de ono no o say we no go beyond sofosem for Bible no to go beyond sofosem say young boy na has here wo na obewu sa na wote woni de say de to so miensa na enim de besie ndi pe ba bi fa na hunu de nti a dey e basa na me so gidie na nyankopon adom ekura ye na na o hye nti no minim ba bia de minim na Bible ene mpaye nti awurade adom mpaye na awurade ma me miensa solid. Okay, yane Apostle Michael Jima Kwache na twetwe enkomo no baby asofo ababa babeduru no ho eye me de papa wo so obi se wonko hwenachi sanse abamu a wafutia ase ewo na wo mamienu awu ato aso be ya asefem ne be ya abreko pa so fo ye bre nu nti no fa akwa obegina he no amanfo won twetwe de wo Ghana memha wiase afa na nyina wo sema yi mo problem osofo ugidi a wo de ka kire papa na nefa bitu amanfofo na afa ye mfa course ni bi yo etiefo am wo wiase afa na nyina ani ahwefo am hwe sompa ya pesa me ka jo so bra yo kun ye kun ampo osofo asem na me kan yo obra no mu kun ni se media wo mawu na nsam apiepie ye ne de kuro bi di mfensi nso eduru ho anipa sifiri kam nti edibia si ho
na de me kan nyina nsem fa nyame oye no kwafo bre ya me metie ya me kasa se nyame difo nyame se mpakani no enwosra a ewo me so ya nyankopon afa me so ama nipa bebre nso awo through the word na me ka kire papa no onso onyankopon no obegiwa onam nasem so eti meme de nyankopon asem de prove asem na papa no ye dey e ka kire me no no say asem na wo Psalm 23 no ba ko ni say wo se wo de wo be fo mitrim ama mkuru aye ma ye dey abusu sam se ma wo miensa me first born was SS2 second one so SS1 third one was SS2 you so strong and fit say me wo me ba baby anso nya leader baby nya leader na me ba penini no odi 1.5 years to frabro say to so me ensa be hwe form penini no kezia sesi ameka say otiti o frabro say to so me ensa be hwe form wasaf kono so ko but onyankopon a o putu stop say me maybe nsi because na mpaye bia ye dey akoso because me declare nyame asma kire papa say nyame beje me fi say me yo sofo eti onyame save akora nti dia me ka nyina ne say so obi titi obi ha o wote bia bi mu say o pa wale ye wonya bi o pa wo wonya bi o wo anakola no kwa e nyame asam ne mpaye prayer ade friends say mpaye nipa didi agro tumi ye won mpaye bom on say suafo ne Yesu nante ye no one question pe no mbisa Yesu Matthew chapter 6 verse 9. Oso wura kire ye mpae na o kire ye no ado so na ye. Di Yesu hyase so o kire o mo se di esi body ye mpae. Eti asuafo no hu tumi e wo mpae mi. Ngom ko bisa ye. Ebra Yesu ka kire o mo se Matthew chapter 6 verse 9. O kire o mo ye kra say the Lord's prayer ye ko square na ye kana na ase ye hu ni ye no. Suafo ndi o mo ti ase. Ebra o mo nya sa de o mo anha Yesu bi mu. Di mpese me ka kire ahwefo wo wiase afa na nyina o mo hwe so mpa ne se bibia bekoso wo bremu bia mfa mpaebo ni agro Ghana for to titinu ejoku prayer hwe mpaye o yebo ye nkoje many people go to church see akoje mpaebo mpaye yebo ni enye nkoje mpaye wakasabo you have to pray Genesis chapter 4 okay nkaya the last verse no o say na bra o kikire wiase ni abusua no enipa frase se ofre nyankopon the men begin to call God etina nkremofo okobompa on say ye kofre nyame I like that word ye kofre nyame sisi ya me dale obi number ubense no ajem so hello hi enso bia no wa America bia no wa London but me friend nti watimi ayedai ajem so them okay Bible Jeremiah no so was say frɛ me na mejo so me kan nsema kase ne niam ayedai ehinta eti me friend nyame no wagye so na me ma no enya asɛm ketwa me ma no hey unia anya asɛm ketwa eti we na me srama wo mo ayehwɛ sompa no mo hwɛ sa wiase mu nsɛm ona so mo tie obraye okon no sɛ ɛyɛ no kura wo fam me de na maka osofo de na maka me nim wo de ba naduro nim bibia wo wiase bi oka prayer de munia ofosio ma brabom prayer me na anadwo me na anadwo da obi oni mi bie nim sɛ me na anadwo ba de akyi nso amekwa dwuma ade akyi a mekwadwuma ekristofo bebre bompa ya ade akyi no wo da be na sɛ Yesu bompa ya ade akyi ya wo da wo da check Jesus life se hu no pa no ada prayer no eye sunsun mutumi bi anyame de ma wa e change wo system bi wo ni paduam bi asesa wo be dane robot eti wo bompa ya ba de akyi obetimi ya adwuma bi anya dai anya wo metia manya 51 years yo 51 years ba mi tiri ni mi bi anya me hwe me sorry free hakọ ya mpa ya mi di amade akyi ebisa de de mpa ya gie ne de mpa ya nso ne bo ho bai okay voice yo didi emetimi aka kire wiase nyina no prayer men sampa ya ho nko ba bi on se nka papa na twem ya ko ba bi o enu na se Ghana fo binum ne nam no mo ko ba bi de bobodum ni adai ebi nam asieye ebinum so se saniema bi ku nkwanta na enya nkwanta na so it is a prayer me se wan kasa sori na bom paye me ka Psalm 23 wan kasa wo Bible no wo fa ho bom paye na nyame be di wadona okay nyakopon enna ne nachi emfa nhwew firi se papa no omu di nachi bia no oni wo nhwamo da biada ye ne apostle Mark Ejima kwache na etwetwe komo ewo bra yoko dwumadi so yenko na yenko fa ye callers no so kakra firi se omu so edibi beka the apostle so aka no ho we eyo bra yoko dwumadi e dawuku da bia na ye de dwumadi we de ebro 05513131 05513131 0548 now 31 0548 now 31 hello
Maju so eburu katachi Peter Safu like. Ukuri matipa ni pamu di mede dia. Ogayo ko ampa. Na papa yi mo aka na ma na re praho. Wo jo tumi. Enti ni hai Bible enti teto sana enti to ho ati. Enti o do he eti nyamensa. Kebe bu amedase. No okay. Hello. Hello. 0554931931 0554931931 0548 931 Hello. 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 Baby afre di baby na. Majo so. Darling. Yet you. Oh. Yes. Hello. Hello, good evening. Oforisuo. Yeah. Refresh. Free he. Refresh. Yes, Obaya. No ke yenti Obaya. Yo. Yeah, the papa na chipa. Wabi. Ya mi shano pa Obaya okono. Ya de nyamiaste o mpenso de na bidu. No ke apostle Michael Jima kwache ene no atwetwe nkomo no wafamu na wawo na omma mienu omdika nyina ewuo. Ebe ya hometi o. Hello. Hello. Oh. Hello. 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 Baby afraid for katachi. Good evening. Majoso. Yeah, good evening. Majoso yanko. Hello, Pastor. Abumbo Sharia. Nyame otumi kase ba. You see my ponting. Okay. So for now, walk at no. Or you may suffer. Okay. You suffer here. And using a here. Or can transaction. So for now, walk at that. Oh. MC, I'm going to you, mommy. Hello. Baby, afraid Udin. Ofonso kebi classic CEO kebi classic salon abade na yetie unsema ekoso Ofonso Aboagye papa ya okase na saba okano eyipa o mene gba isono to aha ya famu yetie dendende ya da masi bebre ya da papa no so atreso fo na sepa. Okay, obrayu okun papa. Hello. Baby, afraid Udin mame. Nipa free crying down akopom me di Sophia Janet. Yenti we. Nipa cho damisha mo program na moye no. Papa no wa shem didi pa papa sofo. Asem didi. Ama me hu de wa me sia bom paya memre hu. Damisha pa ne didi a den to de wa kan dama. Okay. Eno ti ji so de gidie ka ho na gidie ba mu a bibia bewiem di. Hello. Pastor Gidi no. Majo so ma me ba bia frefre udin. Pastor mi sefi kidi ko na ma wa de ba kidi so. Yentie we. Mi pastor atama ko ne kano. Ya to ma to pa. Atama no ha mi yo ha di ni pa. Na ni se mi se no. Yo mama ni about what they may be. Now, if you're talking mine, and son, you're talking mine, a car baby, and I'm not every bar could be. Now, look at you or Yara, you can go on and just it. It's talking at the Mokana, and I'm not I'm going to do one and just it. It is 7 million pie bar, 1 pie bomb.
the making one and step the piano cramming to me. I'm a grand party. It's in a family of me. What's an African? Maybe I have a papa. Okay. Yeah, Samuel. Hello. Yeah. Whoever see my dear. Oh, I hear about amateur information center map. I also to live. Oh, possible to get with my classics and another super phone. Young people show. Amen. Never say about and confusion, Yama, Emma, you're who's your mother, Yammy. Amen. Program wait, let me say. Within Bible, I change and some more papa person. I made you, Amaya. Can you know what so many people can never be free? Yeah. You're some of our friends to know what it. Ah, within Bible, so I talk about you. I need some of over Asama doso kwa maybe mu. Hello. But you are no we obon paye ma dike bia na ton ka koba. Yo sa bon paye e ma chanfo. Ono ko nti na mi mo chanfo. Okay. But you are me chi o man pontin e ho ano me yire enu no ma e bae. Okay. Ni e pre mi nyame mre. Me ne ke chi bodi. E di so no bi o ni a o kasa itina e dabwa no okay sekura eli be bosime ni ana oba no ni wo je ne ton ka ko ba ni o ti de bompa ya mawa e fitu ni ade no ya ye no he sofu bia wo me bia o pe ye nya bia Ndijokuno na mizano ndiwo ukiri byano kiri ni na sokoni amekiri na watano swa ndikinya yisha no ke so for na dan for pa no no ke hello last caller hello Hello. Baby, I'm free, mama. Last caller. Me paso me free. E waka me. No. Me paso so na o teach here na me kuro pa na. Me nua. Me kuro. Me frau say. Ele waka e pe na mo se wa. No okay. Waka pa me obrado ma fe bi mo fe pa na me ni di nkomo. Ele ne de ma ye mu mo diane ame. O ma ye mu jacket se dam no. No okay aha ene yade wo fra no nyina besi e wo bra yoku dwumadie so ye ne apostle Mike Jima kwache na atwetwe nkomo no by their fruits we shall know them enuti uti said the amanfo esi efreye na said o msi boss of abaso a gidie ba mu bibia betimi awie die o osofo nipa ba ko mienu miensa bia ba chia wo mo ansana ye de dwumadie ba awie me da si bebre me mana awrade adomode adomo mo no metimi a chia wo mo me wo kezia okoskru o jeyekofo SS e wo da aban na Joshua anso kokofie agye na ketwa no nso o ebombomfa JSS na menchia mama kutu Countryside Hotel CEO wone na adwuma yefuo nyina ma me asomi mu wa brabo nyina mu wode na ni hotel wa ma me asori cancel di bia sese nipa nya bia mensaka mamponten ya SDA school no hotel na e wona nche ho na Countryside Hotel e wona me free buy o di nyame nhira mama kuto na me ma me owo me akua kwandu kromo adwafo e wonso na me ma me owo me chia madofo nyina mintimi ubomu nyina din na ba bi se wo di ni birthday o Jimama kwa chiwa me de to me ho okay Jimama kwa chiwa o hwe wo fi o Jimama me wo hwe birthday ni pa wo kire nya me de che ya o me do birthday na ma why do birthday Jimama ya fa ni fo nyini bra na china ye mfa ne to so
Timi chia madofo nyina. Okay. Chia obia. Apostle Jima Kwache Mike Jima Kwache ne no me ho kanfo anso amene ne wo nkwala izu manchia na je manya ade. Mrs. Vasti Jima Kwache. Okay. Vasti Jima Kwache. Okay. All the story ni nyina one ne oba nyame nwene sa nkwala nyina gu ne yema yenya dance a yedie. Nya sem ketwa ya fam ne nso de ba bi awrade dia. Okay. Na Mr. Messi say me de number nso betudwa. So the amanfo e ka no. Na go say ameti aboa. Enti ewiase ahwefo nyina mpacho me number ni apostle 0543 0543 42 00 88 0543 42 00 88 to be person bia awrade fa me so boa no a ofrɛ me a anytime bia me wampaye bia me born on network the days of Daniel me friend the days of Daniel no ya najo from 12 to 4 time bia betimi aba phone so bia na me no wampaye okay enti number na me dia tudwa no fa obetimi afrɛ me bre bia me abompaye sa bre dia medum no enti me free ha me so okay yebeda Apostle Mark Jima Kwache yebeda na si papa say producers here hu adwuma se ne betwetwe komo ewo brayo kudwumadie so wantwe ya no anwo fom obaye so be che yeso so no ato amanfo akoma so na de metumi aka kire ma ne mema omunyanya wo na kwan bi so awo ho aye omuden sempai bobba mu ebeye yenko computer so dwedie emra sisi ya me pese me di hine awo me fie nti aya na niema me de siesie me fie di se metals me WC let me shower set no me pen ni popom ene de e be tede ama me enu nti ena metals de ni nyina me to free Frank Enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni nyina de Frank Enterprise now wall tas no 30 by 60 25 by 40 and so be dey do ho washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na ni desire hodo bi awe pe no obenya bi e wo ho na ba WC na hodo so de a water closet hodo bi obenya bi wo ho kitchen sinks and the taps hodo obenya bi wo ho washroom basin and the cabinet and Turkish doors papa ori koto ofie na no a akonfonti mu ko wi anso no Frank Enterprise na obenya bi se so be Frank Enterprise awo techum market magazine road and Sanabedru Bernard filling station no abrosa yelo mumu a ho na Frank Enterprise ho na ne dia asem da kura ne se so wo bulu is bono ene ahafo e kwa kopem no fo ba bi a se wo pe task papa ne mama wo bosu bi atu akoton a ento wani nko ba bi a so do we meche Frank Enterprise ne be ma oni popom ene dia ne bo edafom fre number is a na ti asem da attend dia maka kire we number is 0245 283458 and now says 0205 987868. Now, question is say you come from Frank Enterprise. That's papa, doors papa, any WC papa headquarters number 1. 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ka wo say dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nko wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert enra ho na metese wo ba no se wo Canada woko okosuku na yesi ajape aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma mese amanfo akọ no enya gro ya no ho na de won kosa no Express Group for ya. Express Group. Yes, Express
first group obia na nia bre pese otukwa kwa ama no ne de wode obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Na say you visit and now turn so a woko Dubai, Canada, UK, USA, Australia and Germany numa wode obekọ. Say ya juma so a wode obekọ Dubai, Qatar and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE and GMAT, they will assist you to write. Asafo Labor roundabout wa Enkran Kanachi First Light Tema Community 18 Lashe Goy Filling Station Sunyani Silver House Ewo High Court Hall Tamale Ayama Building Yabe Tamale Teaching Hospital Takrade Market Circle and our offices our my bebre so telephone 055-555-0067 and 0249-000448. Yamamwa Fishiapa, Ohinini Adazwa Ministries, on the Women of Faith, Ray's second annual national conference. Yede Bremo, Winim se, Odasani Woba Brano, I was also Swaba Papa, and Nontina, Ohinini Washisha Jumedie se, Diatosunim Pre Numui, Sujedia Namo, Naso Abapa, Asem Mpe Nipa, my time of fruitfulness. Ye Edia Free, John chapter 15, verse 5, Afenso Genesis chapter 1, verse 28. Ebaso Memenda 8th November 2025. Anopanon so pepepe. Yeshiemu ewo KNUST Great Hall Kumase. Yatson Safre Akasa Mafo. Apostle General Moses Osei. Voice of our ministry Techiman. Minister IBJ. Minister Audrey Ejapon. Enna Prophet Amofa Entry Henry. Ajomtofa Pabna Nyamengo Sra Ewamoso. Ebini PSA Esther. One Bonyom. Mentiasie. Afe sorry Ajumtuni Abnam Ponsa. Women of Faith. The Lord is still a victorious banner. Eradin Shra Entebo Crosso. Say ya wana woshoshe. Sikasem Ejuma say Tujidianamo. Or Hineni Adazwa Ministry. Sompa TV Kumase. Jumedie Eye Bola. Only we define everywhere. For everyone, yeah, the luckiest. Luck is everywhere. For everyone, yeah. Only we define every day. Akwa babiem eba Sompa Asem Mpe Nipa so. Sisi samapo medical catch was a menteme ho ase ha. Na de bai bepe wa asem no pomasi bre na ye de amawo na ne nyina kamfo an medical catch was aso du abua no ya asem o wo ba besi atiti ni mo wurem asini da me na do lentil de ben asem na asie ma me mo akwa aba ja oba pa bibia ba ko de bra wanim kakra na me adom ye fra wo sei me din de ata wa fra ibukrum wo firi he ayire ibukrum wakosam ne san ade abeda Sompa Asem Mpe Nipa se yemwa o me pa cho me hoho na me ba ibukrum be di pa minya iska kakra na me se ye hoho a wo firi he me firi boko o ye Ghana ni pa chan enti minya me di pa minya iska kakra na me se me pa asase bia 20 na papa bi wo hefe na ja de na me de koto yesofo anim na papa na ko papa na papa ne se wo asase ni bi wo ho na ye course nti o course no papa ni twa asase ni be maame woton maame 6 million na metui aka nti satam no ohene wa mfama nko ohene bia ho wa anya pepesa maame nti ye do asase ni so sa hodi ni honti mantimi ansi na papa ni be wuye nti papa ni wuye na ye call ohene be na sammo man kwa bibio no bae to o bae no eno hona so se wa wagye asase bia wasi sudan yo wonsi sudan yo bla no ye nkrata ama na me ne shofo na odi manim koje asase ne ma me ne koye nti ye koye na papa bi wo ho ye frɛ ne kaza no se de sitie kure kaza no nti ye kwaduri ho na papa ne ye dwa ato a papa ke hana na ke edua omubisa ye kwan so ne edwa ato na ke edua se mato asase bi na menyansi so dan na wonan so ye nti na ye se ye de ba abedan no nti ho na ne ka asese me pa asase ne de a ade de o ye no didi so na me pa asase ne de a obeton asase na ma me foforo
na ma nto asase ne fofo na me kwa asase ne so a o ma me nya so adwuma na ma bokro no na me dwa to na ka edua ne sempa cho ye pa asase no na papa chia me fe DKC ni din ni din ni name ye fa say ba ye fe no me refi ni din na nkasa ka asem no and ye dwa to na ka say asase no de be ma me 20 million se me pa asase na de be ma me 20 million 2000 na ye dwa to a ka edua se ye serente so tie so sa ma ne ba 12 million na me adane me tua half 6 million na me san ko pe bosia ba no mo ye nkrata nyina ma me na me je me nkrata ti me je me nkrata na me kwa asase fe de me se na he se de se man san ka me nkrata nti me ti ma kwa asase ne so wo se an obeti ma kwa asase wona yi wo hene wo baabi a wo kan na ma ya samoa baabi o no wona yi wo hene wona to asase ne ho na wo to asase ne fie wona ye krata ande ma yenti o nti wo afide me je nkrata ne wienam se na afide se de se metimi akwa asase ne so akoye de mpe bia na wo se ane se de me wo me so nkrata nti bi de mpe bia metimi akoye na me da na se ne ko nti me ko na me ko fa beede ni na beede ni do asase ne so na me duadua ba ahyase na me di kan age ende na me duadua ba nche wo so dada nti na kan asa ne so afu nti na me nkoso nti me ye me nkrata ni nyina wie na afide me ko so na me ko duadua me ba nche nyina ti da bi me wo sa na me se me ko duru na obi atutu ba nche ni nyina tuagu enti papa na oton asase ne ma me na owuye no na yere ena e ka kire me se ata wo ba nche na obedua no ya be wu abetutu ba nche na tuagu na me se wo betu ya hwan ya friend ne guy name papa ne ya friend na kwasi nkono ba ye ho no ne guy name ya friend ya ba bewu nti wo se ya ba bewu abetutu ba nche na tuagu ya ba bewu ena me se sa abanchi nnua na me de ko sa atam na asammoa no e wo ho na me se sa abanchi nnua na me de ko ahemfie na me se na me pa che asase na me beto ye na me ye so nkrata no me ko ye ne ya bewu abetu me manchi ni na atu agu se opese wo de anwea begu masase nso me ntiase na ne si ade ubi anim na asase sa atam nso no nso wo asase ni bi da me machi papa no ade ni twa maaye na ono so de da me machi aye nyina ye bo hye ne wadodo ne de ne so adidi so saa ohun sa me do wajane de na manfuntu ohun sa me do me de no so sa fu ye kama na fidie wajane de na to no obetu tumi manchi ni nyina de abone de mo ye nyina tuagu na odi fufuo en go tu nipa bitimi bo wo ho dua o tu manchi ni nyina tugu ye na abo na ebi aduane wo first de na yenkuru na aduane wo busumi nsia de ne bi no na aduane wo baba ko na afi na madua na afi de afi na wo ba na aduane de aduane nyina na mdi nyina ba ahemfie na so obeka nti me fa me ye hoho nti na ka so obeka asem nti wan ka asem no woya na wo de ato a nti me hu te se na ono na da so te akonya so wawu na foforo aba nti oya won ka asem no nti da bi me hu papa no me ka asem ko papa kwasi nkuruma no ho wa dubia ho ma anko nti da me hu papa no na me hu na me se ya ba be ade ntina wo wasase na mso me wo masase na madua me banchi na wa be tutu banchi na tuagu me ka se na sada na me yale me tie me ya me kwa kwato adu papa na to so abontini ho ne nipa wo ho mpa chan okay oto she me so e wa abontini wo be ma woni ma ekon ya ba bewu woni ma na ku okuru no so wodofo yenko na yenko pe kokwa duro bi nom efrise koko no ha nipa pa natural pass no na sa koko no anka so ekotwere brefo wo ba ompeso no kwa betena ni padua nim no de yade bi ekeka kan wodofo se koko na edi wa mia na koko ene hawde a edu papa metumi aton edi ama wo na anwumire 3 koko capsules koko master 3 bar center o modu papa on ya badwa so etu koko ase no wodofo ye go kolina ke badani heba misti heba apidan ke benya biato na ye fa etu ye koko no ase kama 21st ke ne ke frau na 21st ke ne ke no womo enna siatica expert 21st clinic odofo say siatica no dia san yade ni ntim yade yi papa so sisi afa asire bo na akokom na akosu na siatica no odofo ebetwu jim ya papa okoto abue wankoto abue woda abue ya na 21st clinic nkuto ene tumi dia bibiduro no de atu siatica yade na se no de amawo odofo yade bibire biada ye fa nkoda 21st clinic kwate oba kumasi ahwa obasisi Dr. Hansen mo omo bo adwuma enya asem keto manager Daniel mo omo kan nyoma gum kagya gum 21st clinic enya asem keto akora odofo
hwa overseas yo adabraka one Sompa TV Sompa FM no na wabrusa akromu wobo ase cancer quarters call junction en kran behu wo so nwane nkroza tachiman 21st kene ko bo adwuma papa orofo yemfre wo mo ahoma we so 0540311311 0540311311 orofo Sompa chade na duru ho biemu o ye kumase mountain so yesu frɛ mo yini suo ba o abrochirefo nyina yesu frɛ mo yini suo ba o orofo Sompa chade no aduru ho biem eno ɛna yɛma ma kunafo entoma de akata omodagya so na enen koda wo maame enom papa awu agyabo mo orefo yɛma wo ntade ne mpabo bi nhye wate yɛde mo no bi sigi wo gya so no matumi adede agu wo Oforisuo asere bronya brei anwo na ade beba yɛbɛgye utin tomatoes paste ni bi kura no ɛbɛboa pa orefo na enkoda we no se wode wade ma wo mo untumwe empaibo papa mbabo ama ho ne wo nipa bi ebekeka asiani na yeyi no anya asem keto akra orofo Sompa chade no se momo number so dia na wapekakra e dia toso na yatumi e dia boa sankoda yi 0598 559802 0598 559802 edi embeba tarawa media anase Blazer Foster orofo fakakra toso wate na yemfa moa sa enkoda yi no Vigi Studio se ben kanchiro se he aponto ne abadi to ne ayiyo no dia omo cameras no ekọ akiri pa ene ezumi bibia ye kama orofo manfo dodo no na di no Vigi Studios ho dance Ghanaian film na wutwa ombetumi ababa boa kwani ansa nyina so no Vigi omo beboa papa orofo yemfrɛ wo mo ewo ahoma wi so 0574715778 0574715778 ewo won kran yo Malam Abase first Kokoro Street ni so pay eho na behu no Vigi Studios yenkoi na yenko emwa no mbetimi aboa pa Apostle Dr. Megashi frew na wono na de Abegashi Herbal and Spiritual Center ba ye penikofa ba kwancherefo no na Apostle Dr. Megashi say he ya bibire biada fabra beda no wate na wono de empahaban ni no ono so enim haban pa orofo yade bia ni na odikoda Dr. Apostle Megashi ontumi emwa o na kumase makuru enwo o police station nche ho pe eho na behu Apostle Dr. Megashi ekoi ne efe yade enkoda na beboa pa Women of Faith Ministry wo frew na Women of Faith Ministry no woni wo hini ni adazo na aka manchiri mo se second annual national conference na ebaso gidigidi odofo obi biada wonya yafunu enwo ba medical ka cho se nyame ensa eye adwuma pa awiye brem ewo hini ni adazo ministry so enya asem keto akura odofo na eye Kwame Nkrumah su apom ho ho ena dwumadie we nyina ekoso School of Business auditorium ho pe eho ena dwumadie we ekoso wo ba biada wo pe yafunu ede awo ba no dano nyame beye nyame na ne maso aye ne ma second annual national conference na ye kanfo na ye dia ma no odofo na sade adwumadie ne hyehyɛ yem sitie na odofo se oba na se obebɔ mpaye no mpaye di mpaye bia Osei Yankopɔn etumi ekasa ho na kasamafo beba adwumadie we ase no ye prophet pa wofirin kan na eba APJ no amosi so sei ono so de nim onyamba beta adwumadie we achi na nyumtofo minister IBG minister Audrey Japan na PCS star so de nim onyamba beto nyumbe koso papa abana ponsa beba wo special guest artist na anopa no so pepe bosomi aye besim de to so wotwe 8 November na dwumadie bekoso Kwame Nkrumah su apomodofo enyu hu firim ebeboa ye papa odofo ye konye kopeso fo rekon aduru ni binumo rekon heba mixture eno na make kamfo na me de amount so for rekon se me kan che o se tete atempon na no an ye nam so akurase aduru na sade akurase aduru ACG amanfo bo omsam hia ede ma aduru enya asem keto akura aduru na no nam ano hyepa koko no edi unya usisi ye oya pressure no say ye low say ye high be man kan janka se wompam na immune booster aduru pa ene rekon heba mixture odofo yenkope bi ebebo e pa fa ko abenya bi ato free Freddie Mens heba ewokewo time FM wo boase free FM go tachiman boga one of God pharmacy ubenya bi ato ho promise heba wo adum ubenya bi ato ho rekon heba mixture na make amfo na media ma 0248672271
0248672271 reko heba me shodo fo enko pebi ebe boy akoni ansa nyina so na nyoma enso atumi akonkan enso ede amount ma me tu wo hia wa bontim ho no an wo to so e wo so pa shan wo bo fonfram me bisa ne say wo wasase da ho me so me wo me de na ade na madua me banche wakwa akotutu banche na tu agu me kan sa asem na no so me mu wa bontim mo po no bo me na me de asem ne ko police station nti yakose yakochi no na odi dwato aba ese yenyai na me ko no yeduru yesofo fie ne yesofo obu wie ye no ade be ko police station sa atentene ne be ya adwuma no e no no asa de dwato aba e pa chan odi be si yesofo so nti ano pa me wo ho ene yesofo be soma akula ma ne be frɛ me na me ko no wo sian wonim se de wa ye no ye de ni ko police station ti de wa ye bia ye mfa nche no o si ye frɛ ne sei akwasi nkroma ne guy name no de sei ya ba bewu ya ba bewu ya ba wi ase ya bewu sana me dem ko to yo mo frɛ ne de ti se de na asie se de asi ni se me dan no masi dan na ma na du lentil wa dwidan ni nyina tu agu o de excavator anweane abo ne blocks egu prot no so nyina wa dwi tu agu ne prot e da ho de ama na wo fa asem me etani ti me tani a me film sirema ba na me ba be jo asase ono ne pe aboso nti wono no asase ni nie pa chan wo so ye de yi me tani dan na esi wono ne ono na asase na esi dan na chi sa no e no person sa ajo de ne kan de so de ama na wo fa so se me tani nti wono ne de ne de na ma na wo fa ase e ba sa na nanom de asem no maka ya kona na no so akwa ma wo de asem ni nyina kopie ma nso kwanta ahemfie nyina ma na wo ma bom asase no so 2 times o asase e ye hefo a sankofo na wo de o ma obi bribe ba ko ne e no so ye tani wo se me tani oni na busuafo nyina de di matam se me tani o mu ba ne o mu nipa ne ye di hye na me tani aboa me firi sire ma ba ha se ba be jo masase nipa bi kasa o Ghana ha o etu opeso o chese tani di onye nipa won si da o se me nye nipa nti asase no be je firi mensam wode ne de na ma na wo fa asese ne wo fa asese ni si nti me de me tani abo nti me dan na me sie ne wo ko dwiri dan ne nyina atu agu na ye how many rooms ba so ne 2 rooms anweane abo nyina agu so ne blocks wo dwiri nyina atu agu obi ye no o de to committee for anim ye de ato committee for anim akọ police station akwa nkosiaga wo ye de adwuma ti min tira adwuma wo galam ya baba be wunu na me kan o ba so galana wo ye gala na minim so ye di etu de kwa ahemfie na nanom sesai se na ba ko ne odwi dan tugu ye de na ba ko ne de wowu ba mo no na wa ba no ka so be fra asem na kan ko police station no ye ko so nti mi wufu ye o mo kan asem ne basa nti ma mi wufu ye ma mi ka se sa de a me bodua e wa asem ne so e ma na ka e fra mi ka se e ka se ama mi nya aduabo no wo be ka minim de ko ye efiri ko 2 years sa na ma wo akula o se na ye fra no sei na of na amankwa de wo ka so be bodua o se gya aduabo na amankwa baby o se de mi re fini di wona wo yemfa se de enso so wate e de ndi ma de se fata no why e wa no na form ye nya wo o se afre no sei na sammo amankwa se baby o se de baby se so na da so yo hene wo ho pa chan o se kuro no de sei ayire kurom ayire pa chan ofo ase ayire pa chan de manso ayire bi uduru ansa na wadu manso adu bia enti nananom antumi anka asem kitiki ya kwa asem no so me se manso nkwanta ya kɔ nyina court do kɔ de kɔ me kɔ ho ma je edika akɔ court wo de kɔ court ma ye kɔ adu bia ho satam nyina na dan ni si so wo se court nsi me se ma me nsi prot no so na court no so ka se omunim kwan ya me fa so ameje obi age na sase nti obi anko kana enko twere na sase de na dance formula mant na anso no san de ko manson kwanta ahemfie no ya twa ono na de ko court wo pa chan ene ka asem ko foma dance formula no ena wansi court wo bi wansi wo biem na de na wansa anko court wo me ko court wo me ko ho e ko ka kire register ne se ya ba be wu asem no ka se ai se o de akwa ahemfie de aye ndi ahemfie de ne yedi wi a na me ba court wa na ma me manisi he ya wate manisi ya manisi he ye ne nananom ba be kasa ne ya court ho de kwa to yam ne ma tentene ne nya adwuma se okura won krata
na de emma bufu kura nso so ye tani no tani de moja ni nemu kwa koma to ye mwate yakọ computer so adwadim na sisia Kwame and his uncle are almost here. Wait a minute. This one too, your friend Kwame. Wait, Kwame. Asem the same Kwame again? Yes, mommy. The second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay. Troll from Kaswa, dear. Why wouldn't he be late? Or be late? Of course. Star 712 hash, star 712 hash. You go be the luckiest. Go be from Georgia, be luckiest. From not the cause she be luckiest. Me and you go be lucky, luckiest. No matter why you're luckiest. Everybody go be the luckiest. That's Kwame! Send your God apple boom. If you're poor, what's that? So would the coming of the Son of Man be. Is that his car? Ha! Even now, your shadow the way designer. I use my own mouth to reject him. Oh, this is my mouth. Look at that. Kwame, my son. Now, tell me the truth. How did this all happen? Oh, mommy, a simple delation. Mr. Good Luck no me way. Yeah, man. Easy kwa. Or dial star 712 hash. The devil is a liar. He picked his ticket and entered his lucky 5-digit number. I'm his birthday. Oh, how romantic. And he followed the prompts. Yes. And then boom, confirmation test. One quick, pick 5 numbers for me, okay? I'm feeling like 7. Dial star 712 hash. Choose your ticket. Enter your lucky number. Follow the prompt and let destiny handle the You see how they love you now? Yo, baby, I'll find me permanent. Before December, may release a motivational album. Patapa, my super. This promotion is regulated by the NLA on the Caritas platform. Oh, Jose, and I made the SMS. Can any pan, Nasana, Mishia, and I ward me. A drain I didn't quano. Kingdom Garlic Bitters. No, more benefiting. Me benefiting wine. Also, what told dear? Abrewa, the smile, our brand. Mishuve, one antique a crown our bread. No Kingdom Garlic Bitters and any capsules. Nanya, what dear Bribia. Kingdom Garlic Bitters and the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when ama wani ajise. Send your na my wife company one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules enti. Say sia mpaso aye de. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emani tie ni asumdie befi abrebia. Oba bia o de pu aha no. Edro ba ku pa wo hia ne tremendous capsules. Tremendous capsules esiesie wo ma wo ye oba sima. Enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia. Kingdom Herbal, no challenger. Osei Yaw Oforisuo, na me se Debbie. I take a power, baby. You trip me on the Yadjeri. You sour, man. I want fair. Mama, you know, be now you're more combo. Give me more, oh yeah. Dire. Any of them, come on, Abu. I am here today. Dire. I want fair. Aha. Mama. Lawson the Ray Bitters. Lawson the Ray Bitters. And Mama Sanono. Lawson the Ray Bitters. Wow. Don't ship my name. Hey! Lawson the Ray Bitters. Ventra. Cheers to Lawson the Ray Bitters. Spain. Numiniansem, one time many power winning feeling watch it, and says up in for FDA, Aji, Judy Crafty. Ya machafo ne atiefo nyina kwaba eba Sompa Mpe Nipa dwumadie so medical ka kire wiasema nyina se dwumadie wi so ye nche aso nti asem saa so na ye nhye sufa asem bi obi di beba bia na se ye hwe na ye hwehwemu a esi ase
na asɛm no ba chief producer Kwanta bisa wono ene di akiri Kwanta kwaba ofo mejo so bibia bokode Ewurade adom oda so kura ye wadi di anwumre yi pa che manye bia di pa di o wa oni tua di na mani tua wa oni tua me mani tua he de di ari ko ya woni me na ko say wa oni tua de do nyuma di ani bia ye fa ya ho ne me fa ye aha tu ha kwa ho udi di o wa oni tua na aduane a wadi so ye wani tua o say wa unu ye di nti pa se atiefo ye hu di ye di anagoku enkwa so de so pe ye nyina na pe kwa ma me ne friend say ba bia akọ no obaya aha obaya fufu aha ho ne nyime ye nya ko tu di fufu no o sa wa kwa di kakara wonde wonwiem ho no bata ai kwa ku wonde asa nkwande se onu meseme nom sa ma me no nkwa no ahwe de ebeka no betumi de akofia kofufu o en kure adetuka we kwa di ande anu mo kula di osusu mankwai o mankwai pa se onu se me ma na to me ma so pe nkwai tina de bi o ma nkwai bebrebe sa furu ma kwa na live ho sa se ade pa na ye ya no de odi ma ante so e custom o se nkwanta de me din ho dada dan tin de men sire tire nkwanta agro de na ade sa kwatufuo ukọ ye kosi sen yo fo me da se me fasa akonya we su na me nchia ye tiefo ne ahwefo a adanda nyina mo je bele na o mutie na mfasa kwa wo na mfa ye number yi entudwa so wo how amane se obi etetewa number betimi afre yo wo so no enie 0509 0509 43 84 84 0509 0509 43 84 0244 80 14 26 0244 80 26 yo ofo medase sene dan dan nyina asemba Asem Mpe Nipa edi akire na ye hwehwemu na ihu di asem no esitie ansa na yabeka ho asem no mitu anamo ekọ kuro no so eye ailebi kuro mo ho na mekohwe edan no ana tase na ye ka ho asem no itimi kohwe wie no na mpa mekoe na hu se ye budan no apia ni nyina aye ne simpia ni nyina na tie a ye de esio na se so wadwiegu na se wadwiegu ampa na tie ne bros no nyina ehyehyem ampa ho na mijansa asen so a menya nipa mo ba me nchen be ka je me se ma me asifi ampa na papa no budan no atuagu itimi free ho no na me yese ne mekwa kohwe na na chiame no se meto na me na twetwe enkomo ampa mekoto na chiame no eye DKC na ma me ne boni din no timi ndi koto na chiame ne na yese an enekure ma mi edan mami age porto esidan na esiso na omu huye na papa yi abubu dan no nemu mami ba hemfie ho a na obo omu ho a na so odiduabo na eba omu nchen e ho se omu na aton wasase na ma papa no ti oba ha na no bu ofu ebo na no bu ofu te ba so omu nya aboten so ne no enkasa nti ne kasuo nyina akoye se na na chiam ye se ne ye mfre nana nana mankwa kurum ayilebi kurum hene no na ye mfanto ne nana ni kurum ho ti me frɛ nana ne nana nso etwetwe enkomo se ne ye meka no ya nti nana eti hu se ehu se proto na edan esiso no ase ne asem ne ka no ayedin because se emla so ebamu se obi etimi asidan esi proto so na wode ope akobu dan na atuagu dia na se emla proto so ma oda bia proto so ma oda bia na se nana na adwon se o ka asem no ho a emwa ti se ye de fa emla kwa nti na ye se yemfa nkokot na maami etu kwan ekọ esrem na asem no onya kwan ema asem na chepa nti maami ba na me frɛ papa no so kyerɛ sɛ ono kura asem no di kan de akọ court na okọ seven maami several times maami ema na obi na ton asase no awia toma maami to won de na asem no da akọ nti and had e ka to mla akọ na no wechino wensia ema ya hwe because na asem akọ dan court okay fo obu sem ya sa na tie ye be dase kwanta ye be dase Asem Pao, Pana members in Trase. Asem. 21st can like say a melkuna for a melkuna for ne and Kodanyanka Omunya 18 years. Free screening bekoso kama. And no afibia what tires you may deal with at the melkuna for.
na we any the toso and 9th edition 21st Kenneth oyesa adoye na wode ema kunafo ne nkoda omunya mfi dunwotwe odofo was free consultation say obekọ lab no free yebedosu no free eduru edi be ma nyina ye free massage ne ye free mu wie ne ma monuru massage wie 21st Kenneth obesa ma mu odidi kama pa dame minute the 1st November year and the Jumadi we so all branches 21st Kenneth branches be a Ghana member bia what for yankwe na we the atadwe attend the Ghana for the umya free so there mbabe gum say cha na so Dr. Blazer Foster anya no ne ha no oyitaye de ma na yare for ana mekuna for ne nkoda omuni fie du nwotwe 0540311311 open hu sembusa bia na waba na yabisa ama kama pa Lawson beverages men country or say or man betters ni bia badwa so na ode ginger liquor no bi so abadwa so apon to ni abadi to ni ayi nyina no man betters ginger liquor opeso oton bi temfa so wo say anase pap so kwan eda for modofo yenkope binton temfa so wate he bronyan man betters and ginger liquor and ena yedi ebedi bronya baby atonsa tunsan wo man Ghana biada okwa obetumi enya bia to 0242133577 0242133577 odofo enya bia ni bia dabi bia bi wo ho anoma na otidwa gaga oso a wonam awiem odofo Ghana fo bia omagia tumpa klobie na sa klobie we aponto ne abadi ntro nyina da klobie no esevo kama pa odofo Uni fie du nwotwe fo asem koso ba pefo ntimi num club ye ni bi emwa okra bia enoa ene club the nations anchor Radin shiro ni pe bia wotie na onye obi akese goso mahimana na wonkwaso se radin shiro akese edema na afenso so no goso mahino nya ne bebe ko ne hokani so bebe obi ano inshiranya na dia menua kodja genso nserade inshirade ma da o hedumade ya yati owo dia yente nkwa dia meso se meti asem bia mbe se meti owo ne nkwa ampa wabu ogudie ne mu mayede no obugu ye ono atimi kirema afeni oho ne ato aso sanse mani ehunu bi mikro ma hina kire me prod kama ma doso sa me hu ya so obi dia nua beguso ye doso afrese ofa ona ade anua beya na me se da bi nyame a nti hwe nipa kroba wa ka kire nse prot no media nti onkomo bi omieni ansa ampa nipa na koho ya ka kire no ye bo na mane na ofre me amene ne kire mi se ne me ba ne apen pomasi bire no wa ma ntem firi akodu no wasi adu lento se nyame na me wa abotira me odi egu ko ma bo amane o so kan wi nti ma media te sa anante sa na papa ne huni o kan bibi no wanfi no anaase wanka bibia nti ono na aka se wanka hwe ya yebe ma papa no se de mo kana ye kone ye ti papa ne de se wasisi ne sidia sebe se de nipa nim ye henzuro bia wa ha ebe hwe na ye de ne da ada na asum dia ba yawo yan chefo mama nchama me sarakuba na no me ko hon mani ani no ma be go chao na me ncha yan cha vera vera shita ya bibia abesete vera shito ko kasi anaketu ya mpacho misopi vera shito udi dio cha shito no penti ma misopi what on why wanda roma ti do dia bebia yensom and vera shito bebia o de mat una umpa ne wa jare from na bo the vera shito de ya chia bebia obia opebia to akọ bebia supermarket bia yen tro vera atwam very de ato ya on de ye kanya no a do time yan kana crunch nipa se wo baby na se wudi asem papa de bia me ka sa asem se unwa bi wabriche no de sika bro se sidam na usi a oba ukohia no tamna 2 asa tamna 3 udi mika kohia no be go woni na eba no unim sa de chia ibebusa ho asem to ho den emum se sika ne ba na sebe otwe na basa ne sere na ote se unwa na eba na opebon bi du tie wudam papa me sure say producer so ne kasai o wasem papa bi ka ya taisi wa
oh muntwen so de aba wo de a ene men so meba na nko aba be chirim na ye fe nemo so ugya ka se ha mi sia na nsia kina yen so be ka de pese ye ka because it agena anhye wa oma na kwa bi so ma mi si okokoto okọ ene chese register okohu no no se yen ka ahemfie wa semenwie ye ka wi a ese ma mi ono so saman eduruma bi a nya obi ntra ma obi mfa nkokoto ko e wajapade sese sa no ma we koso a ye hwe no ma bi because si obi ebo nkuko buo kura na sesebe wan fa mra kwa ko bubugu a aban pesa de na emra etidan ye okodwigu yi koto krata be na ode bre papa mami a mami nso amfa ma ha sekwe mami koto man krata bi ade a esese nkono nso twen e wo kwan bi so ya wa se wo fiewura tenant awti obi dem se kodu mre bi na ye ka asa sam ka te se da meto ye den to bo ase eto hu se efiewura landlord akowura tenant dem atwe no magu abonte a eye mre bi a tan kura ya de kokoto a wo problem ani nti nipa nti na nipa wo iti se asem bi aba na se maami kwempo ofum ya e de na si kwan se okofa bulldozer ti se de maami yi kan na okodwigu wo de enfa nse maami ntie we na sem maami ya fom but okoy na bibia nsi proto so na bibi si so e de na ba ya okodwigu ye di sua de ama nipa bi mo twena obi ankoye sa de ni bi because na nse ye tete de course a me fa se papa yo kochi dan ya sebe minister se wan ekodwigu ye I think se na no ekodi asem no de to ye de ato abufu ye mfa bufu nya de dedi ka mami abeka oti o oba ya nkamen kasa mami na abeka eti obi ntake ne nkancha ne se de mami na abeka na mimi gyina so eti so mami abeta no otwa ntro de a oti a onkancha se o mra meyi na no mami se waso ni mabuni funfura meboa amuni funfuram wasa yusu word bi se tani mami na eka o eti ya mimi tie so obi be frame e wo fie se wo mra sa ma se a se minya time that day ni kura na meka sampam chew enei de minya ho mamfa je da foforo na me so mo obika ye ne sa mane ye na emom ahade me mmade eno de okasa ye begya maami asam so ne de akasa ye ne ani tu ani agyan enu nti me de si wati madwidan nagu na maami ofom ne krampo na ho no enye mra kwan so kodwidan gu kotutu banche gu na ye besra na nanom so a na edurumre bi asem ba ya no mo hyew kakra we ye kan ye ka se maami so ko e no no so di duaboko hwenwen na nanom a se be mpredwa so mo na e ka hu se mo di duaboko hwenwen na nanom a no so onya botre because ye kan ye kan na nkwa asase so emom na nan so edurumre bi na asem no se ko basa ye tubofo e ma ne kokore se ampa se wadwiragu se bofo bi kode a eno de nipa bi wa kromo wa ye patapa bia na nan ko ntimi nka na asem minim sa te sa de a minim sa eti ye be srese enoma bi basa na nanom edurumre bi a meka ne se sabi wo mo gye asem bi tena so dodo na nanom binom ye behwe ne ye di yi ato e no na na de se kantwe ene sabi akokon ba no ye hwe na ade ne ye tu ase ntem a ya na eboa eti maami ene ni kakra onya ba bi anko bi ko already no waka chezo etani na ade hye pe asase a sa na maami ka na me yeso se nipa ne patapa asem no me de me judge no opomra nso meche na me maninwu sa na me pe no wo de bra be kirem na maninwu se manka sa maami se bo waka chense se ba de hye pe asase na wotani maami na ka sa o it is un kan ya bra be kirem na maninwu na fa dance bia na me maninwu se wa amade a ene be so maami case mu ba ni nyina se maami se ya gitra ha sa se o beba we ni beba hwan wo se ne ga na friends yi ya ba bewu tie din no ya ba bewu na se wo te wo krom na se wo ye sa de we ne ye kan sa de a ye so be che maami kwan duabo ne de maami na san ka wo bo e wo kwan bi so banche no ye na si da beba ho banche no ene sa dan yo kodwugu ye no ya wan ko chia wo bia obeka cho se ne won so na dem because me why no sa woni fufu ni gare because who ro me kawa from abeti won se me hoho nti wanu masama wo ka according to the mami kan se wo ka sa de na se wo ro me kawa from abeti etimi so de metim bia mentimi ne wonko de maduabo ba no opem so bra duabo ba nipa bi so agimi empese duabo so bra
so ta say yaw nipa bi wo hon ma woni an wo de kokko tokko na ade ne kuta no woji a wo hwe ahwe na obi amagira wo eti ye be sere se be hwe de a maami ye moa no edumre bi a ema obi mfa nkokko to so fo obi kokko eti maami ye betima bo na wo kwan bi so na maami nso aboa na on so de sa ya wu asan wo si afen say ya ba be wu no enso kokko no wo de say nyina so na ko evidence a kire say misidensis wo be dwiragu abrame nya ne hwe ne ye de ho na kasam wono de kwa no ohun se nya yi no nya no ma so de kwa himfe no ohun se ho no wo de kwa na sa obai kobo na mane a wawu ye be bua ne fo ti no davete de kwa na nan mo ti be se na nan mo se o mu ntimi nka na se so mo be kampo a na yaw asemo ye court ya court issue e court na se mama mi ko okay ewi ase so trimpe fe a onkunda ekwa bi so nananum suro duabo no se menyem na mkobu maami da egu ye no so obebu mi duade na ese mi suro hu eti se nananum na won saase de a e wo se nana wotimi gina wo fa na se wo nanan wo wu ye na nam na o kasa ase mo ni firi wo titi enye kotu kura asem we ye nananum asem ekwa bi so na maami ese kwa bodua dada Adame so for say ya na osusu kasa o na ati radio so preach dua bododo tete hono na nananom ne de omo ye bibia obodua ya kanokura wom nyina bepie ye musa so ba basia wasi 2 rooms hwe blocks wo atwa hwe cement akwa kodim hwe aboa oh ebrade nyakopo ye besre nananom omo wo osi kuru ndi sei ayire bi kurum manso ayire bi kurum ye besre se nananom ne nananom atrankonwa tani be ya se mo hwe na munima no ko so already no mo me hunu mo akere ne nchi ame ba bia ofiri ena Ghana ha no soso kura ne de hoho na chichiri kuru enti ko no wa baba beto asase bia se kwa bi so kura kromo kura kwa kawo no baba be si atimi asi 2 rooms na be ma kwa benane watumi akwa bu no ebuni dan agu maame no kana komanto ne yem 0551931931 0551931931 0548931931 na oba besi asida agu kwa benane wakobu agu ntum wani kura angu fere pa mamen sa papa no say ye ba oni ho na e ba bi wu hello yes amasa ba mo mo adwuma dase ba bi afrefre odin say friend na di do na friend ben yetio oh me da ma sinu ma pa mo ye na ma fle mo be se na nsani sa mo peke me number 1 da fi mo peke me bi oh issue we miss isa am person come the die e free china ko nyina ye wa ha ye ba adwuma do ada ko si ni fiada ti u ba de ya obenya ye why yeah me da ma fi pa ni ma mo ko so ali ma fa na me bi sa mo ati amen hello hello omono good evening majo so katachi yo Mediani Kofi Isaac Kofi Mensa. Hello. Kofi Mensa ye tie o. Yo, me pa ucho me ya ma for this year pa. Me chire mu sim takra. Baby a asem na sini ho ye Amansie South. Ye Amansie South ye Amansie Central na ye Amansie West. Na me ma so kwanta pa na me ti. Na me no ka se me chira de baby ni sini atanga so. Okay. Sa branch ye no de me kan say sabe galam say na aban amamrante no binum eye tutu asem na ono tumi be na wowo die nim ni say e fa ne say court na matumi say dimpo say wasas na so bia besi e dan so a court na matumi say ye kokobugu hwe asema me kan similar incident esi ma so kwanta the capital ho ya man say west na mpanimfo binum na tumi fo enka this is my friend on o yinu film hwe say woto asase so wo say asase ni aban asase mi asase no kasa me ma mi asase o ye o te so wo say aban dia obi akwa ni galam say ni sika akoto asase later o ma betu o mu de o ma fi ho finally e ka munim say ka assembly no
said obi ti abansas so a demolition nka some of them court na court asebo no with some few and that's why me ya na court makwan masa come de me ma me fa so no me wuram ka me local government ka me de cost roman and say me be assembly ho no judge o tena so edi asem ma so nkwanta ho say yen ko hwe ma me do so wo e kronfo e de no wo enti asem wo mofo mani ni akire pa ade e ban potem ho oni ya e kro ni safre ni kro ba ko edi ba ko e sa de to safre no mframanyo me papa na di ko mo yene agrebi krom anasem mframanyo ni di e kro mu yiro ya esanda I bet am say south shabi omogalam say na ban man tebinum di tumi yes I near man costumune me de me ma so kwanta de no ka me top pa ni fa bi ne tumi fo na ka me top so anke be ka sheki be ba de shito mon kona me ya addition de e me da ho no bia fa no tumi enye de ope no okay hello go to Peter Azaf Moonlight Peter you go to Tana de and ya ko de mo oh na oba who say a fan of them na person so kigina pobia and minister bi panu anka ta bring it for ku ko ni na tumo wonni hwan na wo ko guni de wo ko tu ta sa de no what I can up to the camp we get principal so mo no ko iriki oba dem na every bata e dey fan na some person and up to now no mo tin ko ti odi anka ho ti dia se to fa on ko ko so ni ti dia e di odi agbeda mo de ko unye ti ma yi ni di ku ye no okay hello azuka oye adwuma na hello Oforisuo baby yeah me pa chow ogoloni Sompa German of the street Kana cheti paye mo baso ni omo asema na dadulu in fact Sompa TV mo bodwuma nya minsiram tina na se ye bra ye a wakobubu ye maame den na gudi se and the shop will be brain and ni as 2 rooms no bobo bia na ma wanya de ne wanya de china if Sompa TV afidi we afra we you are man o machina da me de message se da penyi internet dia bo ntada no anokwase amen fan yelo o de no a ko bia so do bia baba bitu ase mam che mp anabo ahin kwa fan na ale se na tuma nchanya na na ma hero si ma ko na na nya nya juma no okay se sirimfo o ma ba o ma no nya nam sirimfo o ma ba hello Oforisuo Aboagye ye Sompa bedida ye bedida bibia bokode e boko na mtemu gase yan yo ho ya fa me chambe kaka na da bia me titi wo hwe mate na me boss we kokko seti bante na ngana de wona na mfichire ha kacha bana se wunya bote mabu babu bode nye wa babu babu de wafa ontokwa fa famla bedida so no nya me munya ma ntokwa no na honya de ompe ba bi mfa me che o mura samwa ofalum bare wa ngasa wakasa me che obi bia mo ba okay the last caller hello baby afrefre udin ye manem kota o ma me free aputuja ye tu o mano bikana ma sisia bikina sukana wasi bikana ma sisia wo ban wo pie kakra It's catch now. Oppose you. I don't know. They have one Ghana constitution. You will show me that at all. You will feel what is exactly. Okay. Oforisuo Aboagye nyame ya ntoma wo china Sompa Asem Mpe Nipa ye san ewo ha na ye sode akọ Esida worship center wo mo na aduru onso odi nyame asem mu hwampa na sa nyame asem mo de ba no na tretra brabo ya brabo ye wo peso ko heaven ni bia ejiso tie Esida worship center na wo tretra brabo kama ya fanchi akase enkoma Rashida okay fanchi akase enfankoma no